warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma sholli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad amma ba'du. Bapak Ibu yang hormati, semoga kita bersyukur awit nikmatipun Allah enjang menika kanthi kawontenan sehat kula yang sami saged hadir wonten ing majelis ilmu menika kanthi kawontenan sehat. Shalawat ugi salam mugi tansah katetepaken dhateng junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu, kita lajengaken tafsir kita dari surat An-Nas. Monggo menirukan a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas. Malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, alladzi yuwaswisu fi sudurin nas. Minal jinnati wan nas. Hadis salasu sifati min sifati Rabb azza wa jalla. Ya. Surat ini ya, yang termasuk di dalam ayat-ayat surat ini adalah merupakan mengandung 3 sifat daripada sifat-sifat Allah Subhanahu wa taala. Ya, rububiyah, mulkiyah, wa uluhiyah. Ya. Karena qul a'udzu birabbin nas. Katakanlah wahai Muhammad, aku berlindung kepada Rabbun nas, Tuhannya manusia. Rububiyah artinya Rabb dalam arti yang menciptakan, nggih, ingkang nyiptakaken sedaya manungsa. Nggih. Ingkang kagungan sedaya manungsa. Bahkan ingkang mengatur, menghidupkan dan mewafatkan manusia, ini adalah Rabb, rububiyah, pemilik. Malikin nas, ini adalah sifat yang kedua, sifat mulkiyah. Tegese Allah ingkang ngeratoni sedaya manungsa. Allah ingkang nguasani dhateng manungsa kanthi kekuasaan ingkang sampurna. Ya, kekuasaan yang sempurna Allah. Mboten enten ingkang menandingi kekuasaanipun, anggenipun ngatur dhateng sedaya manungsa kalawan sifat mulkiyah. Wa uluhiyah, ini adalah Allah ingkang sinembah dening sedaya titah. Semuanya menyembah kepada Allah. Karena ini sifat uluhiyah, mboten enten ingkang pantes sinembah di alam ini kecuali Allah. La ilaha illallah, mboten enten sesembahan ingkang pantes sinembah kecuali Allah. Bahwa Rabbu kulli syai'in malikah wa ilah. Dialah Allah Subhanahu wa taala. Ya, Tuhannya segala sesuatu, pemilik segala sesuatu, pencipta segala sesuatu, ingkang wasani lan ingkang sinembah. Fa jami'ul asya'i makhlukah lahu mamlukah. Sedaya ingkang wonten alam menika adalah makhluk kagungan ciptaanipun Allah. Ya, semua yang ada di alam semesta ini adalah makhluk. Lahum mamlukah, dan dia pun dados hambanipun Allah Ta'ala. Fa amara musta'id ayat ta'awada bihadis sifat. Kula yang sami wonten ing ayat menika dipun perintahaken nyuwun perlindungan, nyuwun pengayoman dhateng Allah ingkang kagungan sifat 3 kala wau.
Kita tidak boleh berlindung selain yang tidak punya sifat 3 niki. Ora pantas kita berlindung kepada makhluk karena nggak punya sifat 3. Sifat rububiyah, sifat mulkiyah, sifat uluhiyah. Ndak. Para dukun mboten pantes. Ngoten nggih. Mungkin langit, bumi, matahari, bulan tidak pantas. Dia mempunyai sifat 3 ini. Mula mboten pantes awake dhewe nyuwun pengayoman datang makhluk tersebut. Lajeng nyuwun pengayoman saking napa? Min syarril waswasi al-khannas, yaitu saking kejahatan ingkang arupi bisikan setan ingkang tersembunyi. Al-waswasa niki adalah masdar kata dasar ingkang maknanipun adalah isim fa'il. Artinya napa? Sesuatu yang terlintas di dalam pikiran, khayalan ingkang boten leres, ingkang senantiasa mempengaruhi datang penggalipun tiang. Kadang terlintas sesuatu khayalan, terlintas sesuatu pikiran ingkang buruk. Nah inilah bagian dari bisikan setan. Wa huwa syaiton muwakkalu bil insan. Dialah setan yang senantiasa mendampingi manusia. Loh, napa setan itu mendampingi manusia? Ya. Fa innahu ma min ahadin min bani Adam illa wallahu qarin yuzayyinul lahul fawahis. Mboten enten setunggaling pun titah ingkang termasuk anak Adam kejawi piyambakipun wonten qarin, pendamping ingkang tansah menghiasi kekejian, keburukan, ketinggal sae. Niku setan. Jadi pendamping niki menghiasi perbuatan buruk nampak indah. Bahkan kosowangsulipun perbuatan baik nampak buruk. Ini adalah korin setan itu sendiri. Wala ya'lu jahdan fil khabal, tidak intinya ora jeleh-jeleh. Setan niku anggonipun budidaya tumrap anak Adam supados nalingsir saking jalan Allah. Niku mboten enten jelek, mboten enten putus asa. Setan semangat. Semakin tinggi seseorang, penggodane setan ya semakin pinter. Jadi napa niku Pak Lurah ya setane ya sekelas lurah. Pak Camat ya sekelas camat. Pak Presiden ya sekelas Pak Presiden. Jadi mereka memang napa nggih sesuai. Wal maksum man asamahullah, lan tiyang ingkang saged selamat saking bisikan setan hanya orang yang diselamatkan oleh Allah. Niki penegasannya. Orang yang wong sing iso slamet saka panggodane setan kejawi tiyang ingkang dipun slametaken dening Allah. Enggak ada. Makanya awake dhewe kon nyuwun perlindungan dhateng Allah, mergo mboten enten tiyang ingkang saged slamet saking panggodanipun setan kecuali atas perlindungan Allah taala. Waqad sabata fi sahih. Kados dene di dalam sahih Bukhari dan Muslim, ma minkum min ahadin illa waqad wukila bihi qarinah. Ora ana saka sliramu kejaba ana pendampinge. Niku Nabi ngendika dhateng para sahabat, ora ana di antara sliramu kejaba kowe iki tansah dipun iringi pengiring. Ada pengiring dari golongan setan, ada pengiring dari golongan malaikat. Nek malaikat kok sawangsulipun menghiasi perbuatan baik tanpa baik, memberi motivasi. Sehingga kadang kala awake dhewe niku badhe ninggakaken amal kesaenan pasti ada bimbang. Ini ada sijine menganjurkan, sijine ngendon-ngendoni. Nah inilah bagian dari peperangan antara malaikat dan setan. Qalu wa ma anta ya Rasulullah, napa panjenengan nggih enten pengiringipun wahai Rasulullah dari golongan jin tadi? Naam, iya, aku ya diiringi dening qarin dari golongan jin itu. Illa anallaha a'anani alaihi fa aslama fala ya'muruni illa bi khair. Bener, aku ya ana pengiringe dari golongan jin. Ewa semono sing ngiringi aku kuwi mau jin sing Islam, ora bakal merintahake marang aku kejaba kebaikan. Niki bedanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam datang kula miyang sami. Ternyata yang mengiringi beliau adalah jin yang telah muslim, ingkang tansah mendorong memotivasi kebaikan. Beda awake dhewe, Pak. Ngoten nggih, beda awake dhewe. Ya awake dhewe gak ada malaikat, ada setan yang senantiasa menyertai dalam kehidupan sehari-hari. Waqad sambata fi sahih, pernah ada satu kisah, Sofiyah binti Huyai, salah satu istri beliau sallallahu alaihi wasallam.
nate ziarah berkunjung kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam sedangkan Nabi dalam keadaan iktikaf di masjid pada malam hari tentunya pun. Nah, ketika Nabi niku dikunjungi oleh Sofiyah, kemudian Sofiyah hendak pulang, tentunipun bapak-bapak menawi sumerep istri pun nusul wanci wengi terus langsung mantuk. Mesti kan mboten tega melepaskan wangsulipun istri menika kejawi dipun terke. Nabi ngeterke Sofiyah malam hari. Gek mongko mbiyen urung ana listrik kencar-kencar kados sak menika. Meskipun kan remeng-remeng. Loh. Lah delalah enten dua orang Ansor bisik-bisik. Biasanya nek wong lanang wadon niku kan terus liyane do bisik-bisik. Nah, melihat seperti ini, maka beliau sallallahu alaihi wasallam lajeng menegur, nggih, ala rislikuma innaha Sofiyah. Alon-alon gatekno iki Sofiyah istriku. Seakan-akan Nabi ngelingke ketika dia mulai berbisik, inilah mulai peran setan memasuk di dalam mereka. Maka ini hati-hati. Inna syaiton yajri min bani Adam majrodam. Sesungguhnya setan ini akan masuk melalui aliran darah manusia. Setan masuk melalui aliran darah manusia. Coba Bapak Ibu, menawi setan itu saged mlebet wonten badanipun tiyang melalui aliran darah. Apa ini sekujur badan boten enten bagian tubuh ini yang tidak dialiri oleh darah. Artinya apa? Potensi dikuasai oleh setan ini akan masuk ke semuanya tubuh kita ini. Jadi akan dimasuki semuanya. Wa ini khositu ayang difa fi qulubikum masyai'an. Aku takut engkau akan apa? Engkau akan hilang dari hatimu itu, akan terlintas di hatimu itu keburukan. Mula niki setan senantiasa menurunkan bisikan tersebut. Bahkan an Anas bin Malik, dari Anas bin Malik radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inna syaiton wadi'un khutmatu ala qalbi ibni Adam. Sesungguhnya setan itu mempunyai belalai yang diletakkan di hati manusia. Setan mempunyai belalainya nggih dipun napa sampai ke hati manusia. Fa in dzakarallah khannas. Jika orang itu berzikir kepada Allah khannas, maka hilanglah belalai setan yang menguasai hati manusia tadi. Wa innasiya, menawa wong niku supe mboten berzikir datang Allah iltaqama qalbah, maka hatinya akan dimakan oleh setan itu sendiri. Hatinya akan dikuasai oleh setan. Fadzalika alwaswasul khannas. Inilah yang dimaksud dengan bisikan yang tersembunyi, yaitu setan yang berusaha menguasai hati manusia. Wa fi dalalatun alal qalba mata zakarallah tasaghar syaitan wa ghuliba. Ini menjadi dalil nggih, menawi tiyang menika senantiasa emot datang Allah, berzikir datang Allah, tasaghar syaitan wa ghulib. Nek wong kuwi tansah zikir datang Allah, setan niku mengecil, Pak. Ya mengkeret, ngertos mengkeret. Jadi nek wong kuwi berzikir datang Allah, setane mengkeret. Wa ghulib matemah panjenengan saged menguasai, mengalahkan. Jadi dengan zikir kepada Allah, dengan niki wau ta'awud niki wau, maka setan mengecil, matemah tiyang saged mengalahkan setan. Wa illam yadkurillah ta'adzama. Menawa wong kuwi lali mboten zikir dateng Allah, maka setan iku membesar mislul bait, seperti sak omah gede ini. Wa ghallaba, lang setan bakal menguasani. Berarti niki berlindung kepada Allah, inilah berzikir kepada Allah. Al-waswasil khannas, syaitan yang akan senantiasa masuk menggoda manusia. Alladzi yuwaswisu fi sudurin nas. Engkang tansah membisikkan dalam dada manusia. Jadi bisikan ini senantiasa mengiringi masuk di dalam dada manusia. Hal yahtasuhada min bani Adam kama huwa zahir am ya'umu bani Adam mawal jin. Apakah ini yang dimaksud ini adalah anak Adam manusia khusus atau termasuk jin? Fa fihi qaulan, ini ada dua pendapat. Wa yakunu qad dakilu fi lafzi an-nasi tagliban. Jin juga masuk pada perangan manusia ini. Karena ada keterangan di bawahnya minal jinnati wan nas, dari golongan jin dan manusia. Oh, ternyata bisikan kejahatan ingkang tansah mempengaruhi dhateng manahipun tiyang menika ada dua, yaitu dari golongan
setan manusia dan setan jin. Sebagaimana Allah Subhanahu wa taala ngemutaken datang kita sami, wa kadzalika ja'alna likulli nabiyyin aduwwas syayatinal insi wal jin. Demikianlah Allah ndadosaken tumrap seorang nabi itu musuh saking gulungan jin lan musuh saking gulungan manungsa. Nggih. Jadi Allah ndadosaken nggih musuh menika dari dua golongan itu, dari golongan jin, dari golongan manusia. Surat Al-An'am 112. Yuhi ba'duhum ila ba'din wa yukhruful qawli ghururan. Ingkang setan iki tansah membisikkan nggih perkataan-perkataan yang indah sing tujuane menipu manusia. Awas. Nggih, wong sing model ngeten nggih. Kadang membisikkan kata-kata yang indah, memberikan kata-kata yang indah yang tujuannya menipu manusia. Ini masuk pada kita berlindung kepada Allah dari ini. Maka ini peringatan kita sami Bapak Ibu. Bapak Ibu, setan jin ini senantiasa dekat menjadi pengkorin kulum yang sami. Oleh sebab itu ada beberapa tip agar kulum yang sami tinebehaken saking gangguan dari jin itu sendiri. Oke, Bapak Ibu perhatikan karena waktunya hanya sedikit lagi 10 menit lagi ya. Satu, yang pertama nggih, agar rumah kita, diri kita dijauhkan dari gangguan jin, hendaklah kita banyak untuk membaca Al-Qur'an dan beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Pertama, nggih. Karena Rasulullah SAW pernah bersabda, la taj'alu buyutakum maqabir. Jangan kau jadikan rumahmu seperti kuburan. Loh Pak, beda mboten kuburan kalih rumah benten. Rumah niku papanipun tiyang urip, kuburan papanipun tiyang pejah. Ngoten nggih. Maka ini tidak pantas kita menjadi bertempat tinggal di kuburan. Fa inna syaiton yanfirum minal baitil ladzi tuqra'u fi surat Al-Baqarah. Setan bakal lari dari rumah yang dibacakan surat Al-Baqarah. Bapak. Jadi setan bakal lari dari rumah ingkang dipun waosaken surat Al-Baqarah. Baik sebagian atau semuanya. Monggo berarti kita sering juga membaca. Paling tidak kan ada ayat kursi. Paling tidak ada 2 ayat terakhir surat Al-Baqarah. Sing biasanya bapak-bapak gek ben gek yasinan kan mesti hafal di luar kepala. Gitu. Lah jadi itu kan 2 ayat itu juga termasuk. Selain ini juga menjadikan rumah kita untuk ibadah. Ij'alu fi buyutikum min sholatikum wa la tattakhiduha qubura. Jadikan rumahmu itu bagian tempat sholatmu. Jangan kau jadikan rumahmu sebagai kuburan. Apa mananya? Jadi nek omah kuwi iso dienggo salat, sering dienggo salat. Ning nek kuburan ora entuk nggo salat, ngoten lho, Pak. Jadi kuburan tidak boleh untuk salat, kuburan tidak boleh untuk membaca Al-Qur'an. Karena tadi ada peringatan, ojo mbok dadekno omahmu kaya kuburan. Mergo setan bakal mlayu saka omah sing diwacake Al-Baqarah. Berarti kan kuburan tidak pantas untuk membaca Al-Qur'an. Kuburan tidak pantas untuk digunakan untuk sholat. Maka dengan sholat apa yang dimaksud di sini? Bapak-bapak ojo kleru tompo. Hadis ini bukan bermakna terus awake dhewe sholat wajib nang omah terus, salah. Inna afdhalas salatil mar'i fi baiti ila salatil maktubah. Sesungguhnya sholat yang paling utama itu memang dikerjakan di rumah kecuali sholat fardu. Kalau sholat fardu di masjid, kalau sholat sunnah di rumah. Apa sebabnya sholat di rumah itu lebih baik? Imaratul baiti bidzikri wa shalah alladzi bisababiha tanzilur rahmah. Salat enten griya niku ndadosaken makmuraken griya. Kanthi griya makmur dengan baca Quran, dengan salat, dengan zikir ndadosaken tumurunipun rahmat Allah dhateng bali wisma kala. Lah ini pentingnya satu. Nomor loro, sarana ngedohke jin saka rumah kita. Jangan pedulikan gangguan setan. Kadang enten toh swara sing ora eneng wujute. Kadang ada gangguan yang terlintas di kita di rumah kita. Jangan dipedulikan. Ora usah digagas, ini digagas pomeh dituruti karepe rusak. Mangke seman-seman akan minta. Mula nek setan ku njaluk kok diwujuti terus, lah ini akan membesar. Pernah ada riwayat, Abu Malih pernah membonceng Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam satu perjalanan beliau. Delalah ontane kesandung. Abu Malih seseorang niku ngendika, "Cilaka setan."
La taqul ta'isa syaiton. Kowe aja omong cilaka setan. Fa idza qultu dzalika ta'adzama. Hatta yakuna mislu bait, mergo nek kowe ngomong ngono kuwi setan ku mungkruk. Setan iku bombong matemah kaya dene sebesar rumah. Nah, wal yaqulu bi quwwati soroktuhu, dengan kekuatanku aku akan mengalahkannya. Jadi rasa digagas, Pak. Ning walakin kul bismillah. Ning nek eneng sedikit gangguan setan, ucapkan bismillah. Idza qulta dzalika tasaghara hatta yakuna mislu dzubab. Yen kowe ngomong ngono kuwi bertawud utawa maca bismillah niku wau, setan niku mengkeret ngantos cilik kaya dene laler. Matemah wong iso mengalahkan. Cuek saja, Bu. Bapak Ibu nggih. Nek terlintas gangguan setan ora usah ditanggapi. Dicuekin aja. Kok setan ya jeleh dhewe. Ngaten niku nek betah. Kadang sing ra betah wonge, gak wedi. Yang ketiga, Ibu, menghindarkan godaan jin itu adalah nek mlebu omah macane basmalah. Sebagaimana Nabi nyatakan idza dakhala rajulu baitahu fadzakarallah inda dukhuli wa inda ta'amihi faqala syaiton li ashabi la mabita walakum wala asya'a. Yen wong kuwi mlebu omah kok maca bismillah, mongko setan wis ngomong karo kanca-kancane, "Cok kanca, wong iki ra entuk penginapan, ora entuk makan malam." Mergo sing di omah mlebune maca bismillah, arep mangan ya maca bismillah. Kosok balinipun, idza dakhala falam yudkarillah inda dukhuli wa inda ta'ami faqala syaitan. Yen wong kuwi mlebu omah arep mangan kok ora maca bismillah, setan celuk-celuk kanca kancane, "Cok kanca, rene. Malam ini kita bisa entuk penginapan gratis, makan malam gratis." Coba. Pengen narep setan ngancani turune, ngancani dahar panjenengan ora maca bismillah. Berarti ngundang setan mlebu ning omah. Karpe pengin arep mengusir setan ning ora tau maca basmalah ya padha karo ngundang setan. Niku. Yang berikutnya ndaklah wong ki nek arep nek mengene iku nutup lawang maca bismillah. Bu, Bapak nek nutup lawang maca bismillah. Sebagaimana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam hadis Bukhari Muslim, "Wa aglikul abwaba wadhkuru smaullah." Nek kowe nutup lawang maca bismillah. Fa inna syaiton la yaftahu baban muglaqan. Setan ora bisa membuka lawang sing tinutup kanthi nyebut asmane Allah. Bu, Bapak, siap nggih? Nutup pintu macane bismillah. Maka setan tidak akan mampu membuka pintu ingkang tinutup kanthi waosan basmalah kala wau. Terus berikutnya yang kelima, berdoa ketika keluar rumah. Apa doane Bapak Ibu? Bismillahi tawakkaltu 'alallahi la haula wala quwata illa billah. Yen ngoten niku setan celuk-celuk ro kancane, wa kaifala kabirajulin qad hudiya wa kufita wa wukita. Cok kanca, iki bocah iki sing maca donga kuwi mau. Iki bocah iki petunjuk. Nggih. Wis dicukupke dening Allah, dilindungi Allah. Sliramu ora bakal iso ganggu. Kuwi setan wis ngabari kancane, ora entuk ganggu wong kuwi, Pak. Mula macane wau menapa? Niki doanya iki. Jangan lupa, ini menjauhkan kita dari gangguan setan. Yang terakhir Bapak Ibu, salah satu kita menghindarkan diri dari gangguan setan adalah menghilangkan dari rumah kita ini gambar makhluk bernyawa. Ngaten nggih. Jadi dihilangkan dari rumah kita ini. Pak, annal malaikata la tadkhulu baitah fihi suwar. Malaikat ora bakal mlebu ning omah sing omah kuwi ada gambar makhluk bernyawa. Nek malaikat niku mongko pembawa rahmat di orang mlebu omah, berarti sing gelem mlebu omah sing membawa petaka. Artinya apa? Setan sing mlebu. Nek malaikat mboten mlebu dinggoni sinten? Setan papane. Pun tafsir singkat saya niki kerawan tamu Bapak Ibu, semoga ada faedah yang kita sampaikan pada pagi ini. Dari kami banyak kekurangan, mohon maaf. Nggih. Bapak Ibu wonten panyuwunan garwanipun Mas Pramuji Ibu Sumarni ingkang alamat Gunung Gambar nembe dipun uji dening Allah dening sakit. Pramila monggo kita menengaken cipta sawetawis sawawi berdoa dhateng Allah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi. A'udzu bizzatillahi wa qudratihi min syarri ma ajidu wa hadiru. A'udzu bizzatillahi wa qudratihi min syarri ma ajidu wa hadiru. A'udzu bizzatillahi wa qudratihi min syarri ma ajidu wa hadiru. A'udzu bizzatillahi wa qudratihi min syarri ma ajidu wa hadiru. A'udzu bizzatillahi wa qudratihi min syarri ajidu wa hadiru. A'udzu bizzatillahi wa qudratihi min syarri ma ajidu wa hadiru. Ya Rabban nas adhibil ba'sya isfi wa anta syafi la shifaan illa shifauka sifaan la yughadiru saqama. Ya Allah sesembahanipun sedaya titah mugi kepareng paduka mbirak panandhangipun Ibu Semani. Paduka paring jambi saking rasa paduka jambi ingkang boten ndatengaken raos sakit malih. La ba'san tahuron insyaallah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun ala mursalin walhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.